Ahora. Hola, soy Daniel Torres. Voy a hacer el wall de la competencia. 50 kilos por lado, la barra 20. Y desafío al tucumano. Yes. 5. Va. Vamos, abajo. Excelente. Voy a poner 10 kilos más por lado. $140 sale. Vamos. Excelente. Voy a poner 10 kilos más por lado. $160. Vamos. Eso, bien. Excelente. Voy a poner 5 más por lado. Allá está el otro disco. Acá queda uno. Allá queda uno. Allá está el otro. 4 minutos. Tenés 5 discos de 10 y uno de 20.
Ahí tenés 160. Le pongo en el 5. 170. Vamos. Vamos, saca el disco de 20 aquel por las dudas que caiga la barra. Dale, ese no molesta. Vamos que es el último tiro, dale. Vamos. Bien abajo. Vamos, vamos, negro. Dale. Vamos, dale, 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 dale.